Kapolri Jenderal Polisi Listio Sigit Prabowo pagi tadi resmi membuka gelaran AMMTC ke-17 di Labuan Bajo, NTT. Pertemuan para menteri dan delegasi dari negara-negara ASEAN akan membahas 10 isu prioritas kejahatan antar negara. Kapolri menjamu para delegasi AMMTC ke-17 sambil berkeliling pulau menggunakan kapal pinisi, menikmati sunset di Labuan Bajo. Selamat siang pemirsa, Presisi Siang kembali hadir edisi Senin 21 Agustus 2023 selain 3 berita utama tadi. Selama 1 jam ke depan kami juga telah menyiapkan sejumlah informasi terkini lainnya. Saya Ibda Almira Sabira dan inilah Presisi Siang selengkapnya. Kapolri Jenderal Polisi Listio Sigit Prabowo menyampaikan pertemuan ASEAN Ministerial Meeting on Transnational Crime ke-17 di Labuan Bajo, Nusa Tenggara Timur merupakan momentum memperkuat kerjasama menghapus tindak pidana perdagangan orang atau TPPO di kawasan ASEAN. Polri memperkuat kemitraan dengan negara-negara di kawasan ASEAN dalam memberantas kejahatan lintas batas. Transnational crime, which are becoming increasingly complex, pose a significant threat to stability and security in any country in the world. As a response to this complexity, we have had working group meeting, 1020 TC and other related meeting under AMMTC. We have exchanged view on current trends in transnational crimes, such as the misuse of technology in various criminal activities, transnational crime hotspots, new modus operandi to evade law enforcement detection, and cooperation among different transnational criminal groups. We realize that cooperation and coordinated effort are the key to combating transnational crime as a common enemy. For this reason, we are committed to strengthening cooperation through various existing forums and mechanisms such as sharing information, sharing technology, capacity building, police-to-police cooperation, handling over, mutual legal assistance, and extradition. Additionally, we consistently evaluate regulation, framework, law enforcement capabilities, and existing cooperation so that it could be more effective and adaptive in facing the trend of transnational crime. The AMTC is a strategic forum for sharing views in determining strategic policies and concrete effort to combat transnational crime in the region. In this meeting, we will make some changes to the existing cooperation framework to optimize the effectiveness of combating transnational crimes. Dalam konferensi pers Divisi Humas Polri, Karopenmas Divisi Humas Polri Brigjen Pol Ahmad Ramadan menyampaikan ASEAN Ministerial Meetings on Transnational Crime ke-17 secara resmi sudah dibuka oleh Presiden Joko Widodo secara virtual. Sementara pagi ini, Kapolri Jenderal Polisi Listio Sigit Prabowo memimpin pertemuan untuk membahas kerjasama penanganan kejahatan lintas negara di Labuan Bajo, Nusa Tenggara Timur. AMMTC ke-17 akan membicarakan 10 isu prioritas kejahatan transnasional yang menjadi keprihatinan kita bersama.
yaitu kejahatan terorisme, kejahatan dunia maya, penyelundupan senjata, perdagangan satwa liar dan kayu ilegal, perdagangan obat-obat terlarang, pencucian uang, kejahatan ekonomi internasional, pembajakan laut, penyelundupan manusia, dan tindak pidana perdagangan orang atau TPPO. Secara resmi, Bapak Presiden Republik Indonesia, Bapak Joko Widodo, telah membuka IMMTC ke-17. Dalam sambutannya, Bapak Presiden menggarisbawahi tentang pesatnya perkembangan teknologi, transportasi, dan komunikasi yang semakin menciptakan dunia yang nyaris tanpa batas atau borderless world. Maka pertemuan tahunan IMMTC ini akan berfungsi sebagai platform bagi negara-negara ASEAN untuk menilai kemajuan dan kolaborasi masing-masing negara dalam mengatasi tantangan yang ada dan mengembangkan strategi praktis dan arah menghadapi tindakan masa depan. Tetaplah bersama kami, Presisi Siang akan segera kembali.